So I think that we want to see as the ACDP a concrete plan from the President in terms of an overall, how are we going to address crime? Amehlo onke azakubethe ntshongo umongameli Cyril Ramaphosa ngokuhlwa nje xa ivula ipalamente yorhulumente wobumbano. Telling them, look, gents, we are playing. Actually, I think I was playing 4-4-2. Ukhahlelo uSikrima Tshabalala kwinkonzo yomngcwabo yakhe ebanjwe namhlanje. Kwezemidlalo Richards Bay ilungiselela isizini entsha emva kokusina ngokulambisa ekutyiweni lizembe kwisizini edlulileyo. Xabisa ixesha ukuze nexesha likuxabise njengesiqhelo ngeli xesha kweli jelo zindaba uxolo malibe nani. Amaqela ezopolitiko anamalungu epalamente ondlala ekulindeleyo kwintetho kamongameli Cyril Ramaphosa ipalamente yolawulo lwesixhenxe ngokuhlwa nje phakathi kwezinto lamaqela aqaqambise umba wobundlobongela obuqatseleyo noqoqosho olungakhuliyo njengemiba edinga ingqwalasela engxamisekileyo. We are inside, but that doesn't change the fact that Africa still has a great deal of inequality to address. But poverty levels are very high. The cost of living is suffocating. We know that we have an unemployment rate that still needs to be fixed. We have an economy that is not growing quick enough or fast enough to our liking to get us to where we need to go as a nation. So these are the things that we are on the lookout for, to hear what the President has to say about them. It's called the opening of Parliament address. To me, action address, and I want to hear his action, because we're in opposition. We're between the Government of National Unity and the Progressive Caucus stroke Regressive Caucus that want to take us back, unconstitutional. They want to live in a paradigm that they were in during Zuma's 9 wasted years. We don't want to live in that kind of paradigm. So we as Action SA are perfectly situated between those two big blocks in Parliament, and we will hold the government to account. I think that we want to see as the ACDP a concrete plan from the President in terms of an overall, how are we going to address crime, bearing in mind that over 70 people are murdered in South Africa every day. Over 130 women are raped in South Africa every day. So our crime statistics is not something for us to be smiling about. In fact, we should all be hanging our heads in shame because of the horrendous crime statistics that South Africa actually has. So South Africa is actually heading for a fiscal crisis. South Africa, the current government has actually overborrowed, and they are creating what the ACDP calls generational debt for our children and our grandchildren. We would expect the President today, among other things, to reflect on the programmatical areas which are going to be led by the ANC-led national government to respond first and foremost to the urgent task of rebuilding our economy. Because you can't do anything and succeed in this country and elsewhere in the world unless you have a capacity to rebuild, reposition your economy in such a way that it allows you to generate the resources that are required to overcome the challenges that we're facing today. Ukanti abanye abemibeli bavakalise iminqweno yabo ngemiba anganga ichaphazela umongameli Cyril Ramaphosa xa ivula ipalamente ngokuhlwa nje. I would like President Ramaphosa to focus a little bit more on job creation, opportunity for the youth. Personally, as I'm in grade 12 and I'll be finishing grade 12 this year, so I'll be entering the work world, and I think it will be difficult for me to find a job, which is my worry right now. So I think Mr. Ramaphosa should focus a little bit more on job opportunity for the youth and create platforms for us. I'm early in town in the morning. I see what goes on every morning. So the President is speaking tonight. There's almost more than 1,000 cops here. They're doing their job. They found drugs. But I want to know, why can't they come every day to look for drugs like that? Why only on one Pacific day? Yeah. Why can't they come into our communities and serve our communities? There's people that get robbed every morning. I buy me a new phone today, tomorrow they take it off. So I work hard for my things. There's no cops, they don't care about our community. One day Cyril Ramaphosa or whoever's going to be in town, the roads are closed. Yes. They're doing their job now, but we are there every day. Sure. That is my concern. Like,
They're not taking action on a daily basis. They take action when they want to take action. Firstly is about electricity, secondly is about the road, and then we remember when they was making a statement when before the election, there was a lot of promises that were made all the political leaders. So we need a president about what the promises that they were made, they are fixing or not. Abazali nabafundi kwisikolo samabanga aphansi Langkloof eMpuma Koloni bafakalise inxalabo ngendlela esakuqhuba ngayo isikolo kwimviwo zematriki. Njengoko kushiyeke inyanga kuthotshelwe imviwo zematriki zikaSeptemba, isikolo sinetitshala ezisixhenxe kuphela ezifundisa ugrade 10 ukuya kugrade 12. Abafundi abaphuma kule fama kunyanzeleka ukuba bahambe umgama weekhilomitha ezisibhozo ukuya esikolweni ngenxa yengxaki ezikhoyo kwinkqubo yokuthuthwa kwabafundi. Esi sikolo besifudulwa ingesamabanga aphansi, sisandokuguqulwa yasisikolo samabanga aphezulu ukulungiselela uninzi lwabafundi eLangkloof. Oku kubangele ukwangezeleka kuxanduva kootishala. Ootitshala abasixhenxe kungoku nje bajongene nomthamo wabafundi abangama500. 122 abo bakwibanga lemetric. Kokokuqala esi sikolo sinabafundi abenza umetric susela ukuguqulwa kwaso ngo-2022. Uninzi laba bafundi linethemba lokudlulela kumaziko emfundo ephakamileyo kunyaka ozayo. Nangona kunjalo, aba bafundi baxhalabile ukuba umnqweno wabo wokudlulela kumaziko emfundo aphakamileyo ungangafezekiseki nanjengoko bejamelene nemingeni ethile. We don't have maths, we don't have biology. So how are we supposed to write those exams if we don't have those teachers? We have to ask kids from other schools for work, and that is not right. I mean, we don't all have the same subject. We want to go to study next. We do that with these bad reports. It's very unfair. Abazali baba bafundi abaxolanga yimeko ngenxa yokungabikho kootishala. Abafundi baka grade 10 no grade 11 baye iintsuku ezimbini kuphela esikolweni. I just feel that it's necessary for our kids to get the correct education, and my son is in grade 10. Agriculture, science and business are subjects they need, and he failed term 1 and 2. Othethela isebe lemfundo eMpuma Koloni, uMalibongwe Mtima uthi isebe ngoku lisungule inkqubo apho liye lithumele ootishala ngokwenani labafundi abasezikolweni. Okwangoku ootishara ababini baye bafumaneka ngenxa yongenelelo lwesithili. Omnye wabatishara sekugqityiwe usayina kunye naye, ukanti omnye lona sagqibezela ukusayina kunye naye imininingwane yoba angene nini esikolweni njalo njalo. Kusenzeka oku nje kusele inyanga enye kuphela phambi kokuba abafundi bemetric bachophele iimviwo ezandulela ezokuphela konyaka. Ndingumcebisi Silengile weendaba ze-SABC eLangkloof. Sinamkela kwakhona njengoko sesitshilo konke sekulungele ukuvula kwepalamente ngokuhlwa nje kwaye amehla aza kubethe ntsho kwintetho kaMongameli Cyril Ramaphosa. Umsitho wangokuhlwa nje uqaphela ukuvula kwepalamente yesixhenxe phantsi kolawulo lwedemokrasi kweli. Umdla ukhona ngakumbi kwintetho kaMongameli njengokuba urhulumente olawulayo weli ingobumbano. Ngoku siqhagamshelana ngqo nentatheli yethu Lulamabantya epalamente. Lulu, ngokuqinisekileyo masikwamkele ngokuqinisekileyo umdla eluntwini ungamandla kwintetho kaMongameli yangokuhlwa nje njengokuba ivulwa ngokwahlukileyo ipalamente kunesiqhelo phantsi korhulumente wobumbano. Zihamba njani izinto ngapho Lulu? Wamkelekile eKapa siya bandibulise nakubabukeli bendaba ze-SABC 1 emini nje. Izinto zime ngomumo xa sijonga apha phambi kwe-City Hall nalapho umongameli aza kuthathethe khona ngentsimbi yesixhenxe nabemi boMzantsi Afrika xa kuvulwa ngokusesikweni ipalamente yesixhenxe. Izinto zime ngomumo zilindele into yobana umongameli athethe. Amapolisa abezokhuseleko luliqilima kule ndawo sikuyo. Silindeleke ukuba ke ngemva kwemini nje ziqale ukufika iindwendwe ezibalulekileyo ezimenyiweyo ukuba zizimase umsitho wangokuhlwa nje kwakunye namalungu epalamente. Siyayazi ke into yobana le ndibano yanamhlanje yindibaniselwano yezindlu zombini zepalamente
National Assembly ne-NCOP kwakunye nezondwendwe ke ezibalulekileyo ezizawuthi zimenywe. Umongameli ke abantu abaninzi siya bafuna into bana athethe kulo rhulumente wesixhenxe ngezinto eziphambili, uqoqosho lweli lizwe, ukuvulwa kwamathuba emisebenzi, kuba siyakhumbula into bana kusemva kokuba amaqela ezopolitiko enze izithembiso ngexesha kusiwa kunyulo, nalapho ke kuthe kwabikho qela liphumelela ngesininzi kwabakho lo rhulumente wendibaniselwano oquka amaqela e-DA, amaqela e-FF+, amaqela e-UDM namanye amaqela angenayo kurhulumente afana ne-Patriotic Alliance. Zezo zinto ke siya abemi boMzantsi Afrika abalindele uba umongameli athethe banzi ngazo, kuba kaloku bekuthenjisiwe ukusuka kunyulo, ngoku lixesha lokuba kumiliselwe, urhulumente amilisele ezazithembiso ebezenzile. Siyayazi ke siya into bana imeko yezoqoqosho ayintlanga kwaphela eMzantsi Afrika, kodwa ke umphathiswa ojongene nokucwangciswa kwezinto kwiofisi kamongameli izolo xa bethethe eParlamente uthe izolo ibingumhla we-112 kungekho ucimicimi wombane, esithi ke kulowo amabakala urhulumente wenza kakuhle ezama into bana i-SOEs ebezikade zithwaxwa kukungabikho kwemali nolawulo olugwenxa, izinto ngoku ziyalungiswa, ebalula noDinel apho abasebenzi bakwaDinel bebekhe ababhatalwa imivuzo yabo besithi izinto zihamba kakuhle noko. Kodwa ke silindele into bana amaqela ezopolitiko aphikisayo abone ngenye indlela, kuba wona athi nakuba uMzantsi Afrika ubhiyozela iintsuku ezi-113 today kungekho ucimicimi wombane, amaqumrhu karhulumente, iingxaki ezambethe amaqumrhu karhulumente zisekhona. Zezo zezinye zezinto ke silindele uba umongameli athethe ngazo. Siyayazi into yobana isebe le-Public Enterprises libhangisiwe, mhlawumbi ke uza kunaba banzi into yobana uthini na umkhombandlela ukubheka phambili. Mandizinikele kuwe siya intambo. Shachubekho kwintatheli yethu Lulama Amatya eParlamente ngoku masiyempuma koloni. Kusenjalo nabafundi bemakoloni bayijonge ngabomvu intetho yokuvulwa kweParlamente yolawulo lwesixhenxe ngokuhlwa nje. Abafundi kwiUniversity Fort Hare bantu bajonge nje imiba iza kuchaphazela bona kwintetho kaMongameli Ramaphosa. Ukanti ke ngoku siqhagamshelana ngqo nentatheli yethu Abongile Yantyies. Abongile masikwamkele. Abafundi kweParlamente ngokuhlwa nje apho eFort Hare. Sibulise kuni kunye nakubaphulaphuli emakhaya namkelekile apha eMonti. Abafundi balapha kwanoCollege balinde ngomdla ophezulu intetho kamongameli besithi ukubana noko imiba ibachaphazelayo gaske acangcathe kuyo, kodwa ke masive kuwo sinabo ababini apha. Sibulise kuwe dada, siyabulela kakhulu ngexesha lakho. Umongameli uyathetha namhlanje kuvulwa iParlamente. Ulindele ntoni njengamfundi walapha eFort? Ndiyabulela, ndilindele ukuba igama lam ndinguSimthembu kwaRhalana. Ndilindele ukuba umongameli ongeze imali yesibonelelo sabantwana bemfundo uNSFAS ayenze kuqiniseke uba ubuqhophololo abukho, kwaye aqiniseke nalapha ezikolweni ukuba ibuilding neeclass nendawo amagumbi okufundela ngokwesiXhosa ukuba ayakheka ngaphezulwana, kwaye aqiniseke nabafundi abanyashwayo ngemithetho ngokwemithetho ye-GBV ukuba iyalungiseka kwizikolo. Aqinise namapolisa ukuba ayazijonga iimeko ezenzeka esikolweni kwenzela uba kuchume abantwana abasakhulayo. Ndiyabulela kakhulu ngexesha lakho. Nawe siyabulela ngexesha lakho njengamfundi ophila nokukhubazeka. Wena uphatheke njani apha esikoleni ukunqonela uba umongameli acangcathe ntoni ngakumbi kule meko nezibhaqane kuyo? Nkosi kakhulu msasazi. Eyona nto ingamandla nento urhulumente angacancada kuyo kukongeza imali. Izikolo ziyazama ukuhlangabezana nabafundi abaphila nokukhubazeka, koko imali ayonelanga. Izinto efanele bayazisebenzisa. Umzekelo, sawuthatha umfundi ongaboniyo uzofika apha angabinayo indlela yobafikelele eziklasini ngoba kanayo umuntu. Abanye abafundi ngenxa yongeva badinga itoliki ngosebenzisa into ekuthiwa yi-sign language ngolwasemzini. Hayi zonke amaziko emfundo ephakamileyo eMzantsi Afrika ayakwazi ukwamkela abafundi abaphila nalo mpilo yokukhubazeka. Nezakhiwo ezikhoyo hayi zonke ziyabamkela abafundi abaphila nokukhubazeka. Uburhulumente anganyusela apho, anyusele nemali njengoko benezidingo ezikhethekileyo nemali abayifumana ngenyanga, which is called i-special needs lasemzini. Nkosi. Belikhe nacangcathana kumba we-laptops ezinqongopheleyo khawunabe apha.
i-laptops zinqongophele zifike kunani elithile zifunyanwe ngabafundi abathile. Ngokobona kwami bekumele uba ungathi ube phansi kwesibonelelo u-NSFAS unelungelo lokufumana i-laptop ngokunjalo, ngoba ungathi ube ku-NSFAS ithetha ukuthi loo nto izinga lemali eniyifumanayo emva ayifikeleli kwezinye izinto. Ngokomthetho umuntu oku-NSFAS kumele afumane i-laptop yakhe ngosimne, kwaye norhulumente kumele uba abe nesandla asebenzisane no-NSFAS ukuze le meko ibe yimeko ekhawulezayo neyenzeka. Umfundi angafumani i-laptop ngoJulayi zonke izinyanga befunda njengena-laptop. Ndiyabulela kakhulu. Uyazivela kubafundi bakwidyunivesithi yalapha eFort Hare Emonti becandatha besithi ubana noko balindele ngomdla ophezulu intetho kamongameli, sizithathe izintambo sizibuyisele kuni eRhawutini. Sibamba ngazibini mfoka Yankize Monti. Yakhubi inkonzo yomncwabo yegqala lebhola elikhulu kweli ongasekho uba uStanley Skrima Chabalala eGrace Bible Church eSoweto. uBrasten usweleke emva kokulala ngandletyana nyesibhedlele kulandela ukudutyulwa kwikhaya lakhe ngoMatshi. uJabalala wonke ngomncwabo waseburhulumenteni kwinqanaba lephondo. uBrasten njengoko besaziwa kwibhola elikhulu loMzantsi Afrika waba ngumqeqeshi wokuqala uqeqesha iBafana Bafana selwa kwibhola lehlabathi. Utyibelwe njengolozala wohlobo lwebhola ehamba phantsi ipiano neshushine kwiqela iMamelodi Sundowns. Umuntu emhlabeni ubomhlonipha, umuntu kaNkulunkulu akuyena wakho, wonke umuntu is important. Umfana kithi wonganyelwe ligonqonqo lokufa emva kokonzakala ngelixa kwakuqhekezwa kwikhaya lakhe ngoTshazimpuzi. In our hearts he will forever live and remain. His wisdom and legacy will forever live on us. Amagqala ebhola elikhulu agqejwa lingatsitywa ntwala. But I'm motivated, I'm coach, ke bapalla Cosmos. Yena le aliko Sundowns, ke re mara Grootman o na le pelo e ntle man. The brand Kaizer Chiefs would like to say, we are where we are today as Kaizer Chiefs because of the energies, the lives, the spirit of these people, Bobrasteni. Izangqa nentsiba zazo zingungelene kwisakhiwo setyalike iGrace Bible Church ePimville eSoweto ukunika imbeko yokugqibela. We have come to say thank you very much for an unparalleled contribution we have made of our game, soccer. Uhambile yena kodwa umqela wakhe okuhlala uhleli kumabhakajuju nakwinkqubo yakhe kumabona kude nalapho elibalisa ngokwakhe ibali lakhe kwindaba ze-SABC inguJoe Mancia. Kwezemidlalo emva kwesizini ezinhlanu idlala kwizigaba League iRichards Bay yenyuselwa ngo-2022 kwi-PSL ukemva kokuba yabazintshatsheli ze-National First Division ekupheleni kwesizini ka-2021-2022 kodwa yenyuke umnqantsa kwezisizini zimbini ezidlulileyo. Kule sizini edlulileyo iRichards Bay isinde ngokulambisa emva kokudlalela ungagawulwa lizembe. iRichards Bay icesta isizini esibuya kuyo ye-DF isenzaweni ye-15 kuluhlu lweloka. Lokho ke kwente ukuthi igcine seyidlala lapho yehlule khona iUniversity of Pretoria eMatax phela kanjalo neBaroka yagcine ke seyibuya ku-DStv Premiership. Kepha ke umnikati waleli cembu Jomo Biyela uthi imvu kutekumele tishintshe kule sizini lensha. The standard obviously is the DStv. We will expect the standard to be high. Hence, even in terms of our people players that we have signed, we also want to match that standard, especially in critical areas. eManatal Rich Boys bekathembele ukuthi adlange ukuthi atfole imali ku-PSL lekuthiwa yi-monthly grants. Kepha ke kuloko tihlasi setivakashela tindlebe njengobe sekufike somabhizinisi lotanesizumbulo semali. For the next 3 years, Richards Bay will get 60 million, which is based on 20 per season.
there are other things that they need, like performance analysts, goalkeeper coaches, dietitians, and then all that. And we feel that we need to also then analyze that to a point where we can then able to give them a proper structure. Badlali ke bajabulile ukuthi leli qembu litaqhubeka lidlale ku PSL njengoba ke sekufike nalabasha. It's up to us now that if we have to take part also in the initiative. So I think also going to the new season, the players also amped up. They don't want to be facing that same challenges that we had last season. I-Richards Bay imisele ngekuthi kusizini lensha icetse iku top 8 khona itawudlala ku MTN 8. Mina ke ngingumduduzi Ndlovu leti tindzaba te-SABC ngibika ngise-Richards Bay. Umbango mthiya ucima umlilo siyiqwalisa iqongqondo yasemini nje ingqokoqo makube chus be